Creían que el amor verdadero era solo una palabra bonita, una promesa que se decía para consolar a los corazones rotos. Ella también lo había pensado así durante mucho tiempo. La vida no había sido amable con ella, y cada día aprendió a no esperar demasiado, a no pedir nada que no pudiera cargar sola. Vivía de gestos pequeños, de rutinas humildes, de silencios que pesaban más que las palabras. Sin embargo, incluso en ese mundo reducido, su corazón seguía latiendo con una fe discreta, casi escondida, como una llama que se protege del viento. Él tampoco creía en el amor, no como lo contaban las historias. Había aprendido a confiar solo en el trabajo, en la tierra bajo sus manos, en la fuerza que le permitía levantarse cada mañana sin deberle nada a nadie. Había tenido pérdidas que le enseñaron a no abrirse, a no dejar que nadie viera el hueco que se había formado dentro de su pecho. Su vida estaba llena, decían los demás, tenía estabilidad, respeto, un nombre. Pero cuando se quedaba solo, el silencio era demasiado grande. Se conocieron sin promesas ni expectativas. Fue un encuentro sencillo, casi invisible para los demás. No hubo música, ni palabras grandilocuentes, ni miradas que parecieran sacadas de un sueño. Solo una conversación breve, una ayuda ofrecida sin pensar, una sonrisa que llegó sin aviso. A veces el amor no aparece como un relámpago, sino como una luz suave que tarda en notarse, pero que no se apaga. Ella notó primero el cambio. No fue inmediato ni evidente. Simplemente, los días comenzaron a sentirse menos pesados. El cansancio seguía ahí, las preocupaciones no desaparecieron, pero algo dentro de ella se acomodó, como si el mundo ya no fuera un lugar completamente hostil. Se sorprendía pensando en él en los momentos más simples, al caminar, al trabajar, al cerrar los ojos por la noche. No era una obsesión, era una presencia tranquila. Él, por su parte, se resistió más. Había levantado muros altos y no era fácil bajarlos. Cada vez que sentía algo diferente, intentaba ignorarlo, convencerse de que era solo costumbre o gratitud. Pero el corazón no entiende de excusas. Empezó a esperar esos encuentros breves, esas palabras sencillas, esa forma en que ella escuchaba sin juzgar. Se dio cuenta de que hablaba más cuando estaba con ella, y de que el silencio ya no le pesaba tanto. El amor fue creciendo despacio como crecen las cosas que son reales. No hubo declaraciones repentinas ni promesas imposibles. Hubo gestos, una mano extendida cuando el día se volvía demasiado duro, una mirada que decía, estoy aquí, sin necesidad de palabras, una paciencia que no pedía nada a cambio. Se acompañaron en los momentos difíciles, y fue ahí donde el vínculo se volvió más fuerte. Ella le contó su historia con cuidado, como quien entrega algo frágil. Habló de las veces que tuvo que ser fuerte cuando no quería, de las oportunidades que nunca llegaron, de los sueños que guardó para no sufrir. Él escuchó sin interrumpir, sin intentar arreglar nada, solo estando presente. Fue la primera vez que ella sintió que su pasado no era una carga, sino una parte de quien era. Él también se permitió hablar. Confesó sus miedos, su cansancio, la soledad que había aprendido a disimular. Dijo en voz baja que había dejado de creer en el amor porque dolía demasiado perderlo. Ella no intentó convencerlo de nada. Solo le dijo que entendía, y que el dolor no significaba que todo hubiera sido en vano. Esa respuesta simple lo desarmó más que cualquier discurso. Cuando finalmente aceptaron lo que sentían, no fue con euforia, sino con una calma profunda. Sabían que el amor no iba a borrar los problemas ni a convertir la vida en algo perfecto. Pero también sabían que, juntos, el peso sería diferente. El amor no les prometía un camino fácil, pero sí un camino compartido. Hubo lágrimas, muchas, no solo de tristeza, sino de alivio. Lloraron por lo que habían perdido antes de encontrarse, por el tiempo en que caminaron solos, por las heridas que aún dolían. Pero también lloraron por la gratitud de haberse encontrado cuando ya no esperaban nada. A veces, las lágrimas no son señal de debilidad, sino de verdad. Con el tiempo, el amor los transformó. Ella comenzó a creer un poco más en sí misma, a mirarse con menos dureza. Él aprendió a bajar la guardia, a aceptar que necesitar a alguien no lo hacía débil.
No se cambiaron el uno al otro, se acompañaron mientras cambiaban por sí mismos. No fue una historia perfecta. Hubo discusiones, miedos que regresaban, días en los que el pasado parecía más fuerte que el presente. Pero incluso en esos momentos, eligieron quedarse. Eligieron hablar, escuchar, esperar. Eligieron el amor no como un sentimiento pasajero, sino como una decisión diaria. Si crees en el amor verdadero, esta historia te hará llorar mucho, porque no habla de cuentos irreales ni de finales fáciles. Habla de dos personas heridas que se encontraron sin buscarse y que decidieron no huir cuando el amor apareció. Habla de un amor que duele porque es real, que sana porque es sincero y que transforma porque se construye con paciencia. Al final, entendieron algo simple y poderoso: el amor verdadero no llega para salvarte, llega para caminar contigo. Y a veces, eso es más que suficiente. Ella siempre pensó que el amor verdadero era una historia que otros contaban para sentirse menos solos. Lo veía en las miradas ajenas, en promesas que no duraban, en finales que nunca eran tan felices como prometían. Aprendió a vivir sin esperar demasiado, a construir su vida con lo que tenía a mano y a no pedirle nada al destino. Había días buenos, sí, pero también muchos en los que el cansancio parecía instalarse en el alma y no marcharse nunca. Él había llegado a una conclusión parecida, aunque por caminos distintos. Había amado una vez, con todo lo que tenía, y había perdido más de lo que creía posible. Desde entonces, se volvió cuidadoso, casi distante. No cerró su corazón por completo, pero lo protegió con una coraza hecha de rutina y trabajo. Se decía que así era más fácil, que no necesitaba a nadie para seguir adelante. Y, sin embargo, en las noches silenciosas, la soledad se sentaba a su lado sin pedir permiso. Se conocieron en un momento común, uno de esos instantes que parecen pequeños pero terminan marcando toda una vida. No fue un encuentro dramático ni perfecto. No hubo fuegos artificiales ni frases memorables. Fue algo simple, una conversación tranquila, una ayuda inesperada, una sensación extraña de familiaridad. Ninguno de los dos pensó que ese instante pudiera cambiar algo, pero lo hizo. Con el paso de los días, comenzaron a coincidir más. A veces por casualidad, otras porque, sin darse cuenta, buscaban esos encuentros. Ella notó que se sentía más ligera después de hablar con él, como si el peso del día se repartiera mejor. Él descubrió que reía con más facilidad cuando ella estaba cerca, algo que no le pasaba desde hacía mucho tiempo. No lo llamaron amor, todavía no, era solo una comodidad nueva, una calma inesperada. Ella tenía miedo. No lo decía en voz alta, pero estaba ahí. Miedo de ilusionarse, de creer en algo que pudiera romperse. Había aprendido que el dolor siempre llega cuando uno baja la guardia. Aún así, algo en él la hacía sentir segura, no protegida de la vida, sino acompañada dentro de ella. Y eso era distinto a todo lo que había conocido. Él también luchaba consigo mismo. Cada gesto de cercanía despertaba recuerdos que creía enterrados. Se preguntaba si estaba listo para sentir de nuevo, si valía la pena arriesgarse. Se decía que no, que era mejor mantener la distancia. Pero, cuando intentaba alejarse, algo lo detenía. Una mirada, una palabra sencilla, la forma en que ella escuchaba sin juzgar. Poco a poco, el muro que había construido empezó a agrietarse. Llegó el momento en que ya no pudieron fingir que no pasaba nada. No fue una confesión repentina, sino una conversación honesta, llena de pausas y silencios. Ella habló de su pasado, de las veces que se sintió invisible, de las promesas que nunca se cumplieron. Él habló de su pérdida, del miedo a volver a amar, de la sensación constante de estar incompleto. No intentaron arreglarse el uno al otro. Solo se escucharon. Ese día lloraron, no de tristeza únicamente, sino de alivio. Lloraron porque, por primera vez en mucho tiempo, podían ser sinceros sin temor. Porque no tenían que fingir fortaleza ni esconder heridas. Descubrieron que compartir el dolor lo hacía más llevadero y que el amor, incluso antes de ser nombrado, ya estaba haciendo su trabajo. El amor no llegó como una solución mágica. No borró los problemas ni curó todas las heridas de inmediato.
Hubo días difíciles, momentos de duda, miedos que regresaban sin aviso. A veces, ella pensaba que no era suficiente. A veces, él sentía que iba a perderlo todo otra vez. Pero, incluso en esos momentos, eligieron quedarse. Eligieron hablar cuando lo fácil habría sido callar. Eligieron confiar cuando el pasado les decía que no lo hicieran. Con el tiempo, el amor se volvió parte de su vida cotidiana. No en grandes gestos, sino en detalles pequeños, una mano que se busca en silencio, una presencia constante, una paciencia que no exige perfección. Aprendieron a sostenerse sin depender, a apoyarse sin perderse. Descubrieron que amar no es desaparecer en el otro, sino crecer juntos. Ella empezó a verse diferente. No porque él la cambiara, sino porque la miraba con una ternura que ella nunca se había permitido. Él comenzó a sonreír de una manera nueva, más tranquila, como alguien que ya no siente que todo puede romperse en cualquier momento. El amor no los volvió invencibles, pero los volvió más humanos. Si crees en el amor verdadero, esta historia te hará llorar mucho, porque no habla de un amor perfecto, sino de uno real. De esos que nacen entre personas cansadas, heridas, pero dispuestas a intentarlo una vez más. Habla de la valentía de abrir el corazón cuando sería más fácil cerrarlo, y de la esperanza que aparece cuando ya no la esperas. Al final, entendieron que el amor verdadero no es ausencia de dolor, sino la decisión de atravesarlo juntos. Y en esa elección diaria, silenciosa y profunda, encontraron algo que nunca creyeron posible, un hogar en el corazón del otro.